Finni ippassaq arsarluarlusi ullumikkut Spaniamut unamminissarsi qanoq isumalluarfigaasiuk? Soorunami neriuppugut ippassaq ingammik forsvarimi ingerlalluarnerput ingerlateqqiinnarsinnaassallugu, kisianni aamma nalunngilarput ukua ippassaq inerneq tusarnikuugamikku sukataartorujussuussaapput, målillu aamma naggataata immaqa apeqqutaalersinnaanerat eqqarsaatigalugu akitsortaartorujussuusussaassapput. Kisianni neriulluartigaarput ippassaq ingerlalluarnerput ingerlateqqiinnarsinnaassallugu. Anginerungaatsiaqisoq ippassaq akiorassiit nukissigut ullumikkut qanoq inissisimavisi? Suu, ilumoorputit ippassaq nukipparujussuit atorlugit Kroatiamiunut unammivugut, kisianni qasuersaarluarattalu ullaarlu aamma sungiusarnerput imatut eqqissivillu sungiusarneq ingerlateriaratsigu qasuersaariaruttalu uanimi aamma ajornavianngilaq, soorunami qasunassagaluarpoq kisianni akiuutissuugut. Angusaq naammagisimaarnartoq qanoq isikkoqassava? Oqaatigiuminaappoq aallartitsinnata tassa oqaatiginikuugatsigu inernera isigivallaarnagu qanoq arsarsimanerput nammineq immitsinnut unamminerup kingorna qiviarsinnaassanerluta oqarlutalu akiulluarpugut, inernera eqqarsaatigivallaarnagu taanna pingaartinneruarput uagut. Jakob, efter en god kamp mod Kroatien i går, hvordan er forventningerne til kampen i dag? Altså, det er en helt anden kamp. I går, det var første gang, vi var i kamp, og Kroatien, dem, altså, vi ved ikke, hvor gode de er, sådan, når man ser det over de andre kampe og de andre hold. Så det er en helt anden kamp, og vi skal gå ind til den og glemme alt om den præstation i går, og så bare starte forfra og så kæmpe alt, hvad vi kan igen. Det må have været hårdt rent fysisk, fordi de er nogle høje spillere, som I skulle kæmpe mod i forsvaret, og kæmpe jer frem til afslutningerne i går. Hvordan ligger kræfterne i dag? Altså, kræfterne er kommet okay igen. Altså, selvfølgelig kampen i går var ufattelig hård. Det er nok den hårdeste kamp, jeg har prøvet at spille i mit liv, men altså, igen, vi er så god træning alligevel, så hvis man får noget god mad og sådan noget, så kommer man sig rimelig hurtigt. Så det bliver nok først i morgen og i overmorgen, det bliver rigtig slemt med kræfterne. Hvis vi skal snakke om et godt resultat mod Spanien, hvordan ligger sådan et resultat så? Altså, de kommer nok til at score en fire-fem flere mål, end Kroatien gjorde, fordi de har lidt flere strenge at spille på angrebsmæssigt. Og forsvarsmæssigt, det bliver også, altså, det bliver nok også lidt sværere at skyde sig igennem. Men altså, nu får vi se, hvis vi kan tabe med 10 igen, så er det meget, meget passende. Unammisussat takanna iseriartorput, kalaallit takanna aappaluttunik atortut, taarnerusunik atisallit tassaapput Spaniaminngaanneersut. Tappika kalaallit erfanasuat assit teqeqquani takutsiarparput, aamma taakkunga isuata tungaanut periarpata kalaallit isiginnaariat maaniittut erfanasulisaataat takujumaarparput. Unamminermi aqutsisuusussat Afrikaminngaanneersuupput. Tupinnaannartumik ippassaq kalaallit målinik quliinnarnik ajorsarnerisa kingorna kalaallit soqutigineqarnerat tusagassiortuninngaanniit tupinnaannarpoq. Unnuaq ataatsip tungaanut kalaallit angalasuni pisortaat Kurt Lauritsen nalunaaqutaq ataaseq tikillugu tusagassiortuninngaanniit Danmarkiminngaanniit sianerfigineqaqattaarsimavoq, aammalu Frankrigimi nunanilu allani aviisini TV-mi allanilu tusagassiuutini kalaallit sammineqaqaat. Taamaammat aamma taamatut tusartarlugu nuannersupilussuaq arsartuulluni. Taamaammat qujassutigerusupparput arsartartuninngaanniit aamma inuulluaqqusilaarulluta Kalaallit Nunaannut. Tassa pilluaqqussutit tusartakkagut tamarmik nuannaarutaasartupilussuupput nerinitsinni tusarliunneqartaramik. Taamaammat ministerimut Newton Motzfeldtimullu Grønlands Idrætsforbundillu formandiata tamaasa pilluaqqussuit atorlugu tiguagut. Taavalu aamma allarpassuit kalaallit Nunaanninngaanniit inuk pilluaqqussutip inuulluaqqussutip tamaasa aamma qujassutigaavut. Minnerunngitsumillu aamma arsartartuninngaanniit aamma inuulluaqqulupparput Hans Knudsen Qaqortumiittoq. Maqaasinnaqaaq sivisuumik ilaasaraluarluni massakkut ilaanngimmat ajoqusersimanani pissutigalugu. Taamaattorli eqqarsaatigeqaarput, ullumi aamma eqqartorparput, inuulluaqquppatsigit. Spaniamiut arsartut takanna ilisaritinneqarput. Kalaallit Isaanniit isigalugu nuannaajallannartumik pisoqarpoq. Nunarsuarmi assammik arsarnermi pikkorinnerpaartaasa ilaat Dutjibaev, Talan Dutjibaev ullumikkut unammeqataassanngilaq. Siornatigut Ruslandimi unammisartuusimasoq, 1 meter 83-imik angitigisoq, ullumikkut unammeqataassanngilaq. Aammalu Ruslandiminngaanniit Spaniamut nunaseqataa Andrei Chepkin, titarnerup killinganiittartoq, 2 meter 10-mik angitigisoq. Oqimaaqisorlu. Ullumikkut aamma unammeqataassanngilaq. Kalaallit arsartut ilisaritippaat Ulrik Winther Hansen. Målmanderput. Rasmus Larsen. Kim Haugaard. Peter Rosbach. Niels Poulsen. Peter Sikimsen. Carsten Olsen. Anders Heilmann. Niels Davidsen. Hans Peter Motzfeldt, kalaallit anfører 1. Rencontre sera arbitrée par messieurs Mbek et Seye. Dommeriusussat Afrikaminngaanneersut takussavarput, takukulanginnatsigit Afrikaminngaanneersut dommeriusartut inuiattut erinarsuutit maannakkut apilerpaat. Monsieur Kutuzov Alexandre, Russie. L'officiel de l'IHF est Monsieur Yapo, Côte d'Ivoire. Madame, Monsieur, l'hymne de l'Espagne. Tassalu Spaniamiut inuiassutsimik erinarsuutaat atorneqareermat nunarput utoqqarsuanngoravit tulliullugu appissavaat. L'hymne du Groenland. Torrak. Qiiaminalaanngitsoortanngilaq. Suu, taamaappoq. Tassa taamaalillutik imminnut ilasseqqaarlutik kalaallit Spaniamiullu unamminerat aallartinnialissaaq. Makitseqqaassapput anførerisut Hans Peter Motzfeldt. Spaniamiut anførerata normua suli takunnginnakku. Spaniamiut peqataanerat pissutigalugu sillimaniarnikkut upalungaarsimassutit annertoqaat. Tassa Spaniami peqqarniiserniat Itaminngaanneersut assorsuaq ernummatigineqarput. Spanskit politiivinut allaat maanga Frankrigiliarlutik spanskit unammisartui paaraat. Taavalu aamma misigikulanngisarput. Tassa maanga timersortarfimmut ingerlaartarpugut politiit motorcykelerlutik bussi saavani kingornanilu. Assut pissutsit tamakku najuffigalugit pikkunalaanngitsuunngilaq. Biilit aporaffianni aqqusinermi allaminngaanneersut politiinik unitsinneqartarput uagut ingerlaqqaarniassagatta. Pisortatigoortumik holdip assissaa massakkut nuannaarutigineqareersutut assinneqassaaq tassa aaqqissuisuninngaanniit piumasarineqarsimasut ilaatigut. Tassa ippassaminngaanniit kallaassusiga massakkut holdip tassa Hans Peter Poulsen ilaassannginnami taarsiullugulu Peter Rosbach ilaassaaq. Tassani landstræner oqarneratut saassukkasuumik saassussisarnermi Peter misilikkusuppaa. Aamma tassa ullumikkut Peter-ap peqataanerminut allamik suliassaqanngilaq, tassa akeqqagut arsamik annaatillugit Peter siullerpaalluni tassa saassussisartussaasoq siuttuulluni. Taava periarfissaqarpat måleqattaarnissaminut tassa periarfissinneqarluni. Assut inuiassutsit assigiinngitsut soorunami takutikkusunneqartarmata takusinnaavara aamma Savalimmiormiut isiginnaariarsimapput. Taakku Savalimmiormiut erfalasuat aamma nuisimavoq Atlantip avannaamioqatitik qularnanngitsumik tapersersoriartorlugit aamma Islandimiut tamassa Islandimiut Savalimmiormiut tamaanga isiginnaariarsimapput. Spaniamiuunanngillat tapersersorniagaat. Suu, Spania siulliulluni arsamik aallartitseqqaassaaq. Arsartut kikkuunissaat kiataanni normut nalunaarutigineqarsimasut allanneqarsimasut tamakku tamarmik piareerneqaqqaassammata uani takusinnaavarput normu 6 ilanngunneqarsimasunut ilaanngimmat. Taavalu nunarsuarmi assammik arsarnermi malittarisassat malillugit holdip arsartussanut, arsartussatut peqataasussatut taamatut nalunaarutigineqarsimanngitsoq peqataasinnaatinneqanngilaq. Naluarput kukkussut sumiissimanersoq. Tallimaannaallutik Spaniamiut arsamik aallartitsipput. Arfineq-marluuleqqillutillu. Spaniamiuni maluginiagassaavoq normu 9-mik kiatilik Peralta. Saamik isertitseriallammassuaq. Ippassaq Koreamiunut unamminerminni aallartillualeraluaqisoq. Sivisuumik Spaniap landsholdiani nuannarineqanngittaraluarluni assut sakkortusaartarnini pillugu. Taamaattoq ukioq manna ilaaqqippoq, piareersarnermi ilaanngeriarluni. Assersuisut inissilluaraapput. Frikast. Carsten Olsenip målmandi sassartaartoq. Hombrados sassartaartoq takunngitsooramiuk immaqa qummut qulaatsiallalaaginnarsimasuuguniuk målimik ataatsimik kalaallit siuangajalluinnarput. Tassa ulorianartartut taamaattut saassussinermi ingammik Arsaq isigitillugu målmandip siuartut takunngitsoornissaa, taanna ajoqusernissamut qanittarnermi, piareersimanngittarnermi arsaq tigusisussaq. Qujanartumik ajortoqanngilaq massakkut. Peter Sikkensen, Carsten Olsen, Jakob Larsen, Spaniamiut. Ja. Kalaallit siulliullutik isertitsipput. Hans Peter Motzfeldt, kalaallit anføreriat, isertitsivoq. Minutsi ataaseq sekundit 30 ingerlareersut kalaallit målimik ataatsimik siuarput. Spaniamiut arsaq maannakkut ingerlatsipput. Peralta. Intraos. Assersuisut aallartilluarput kalaallit. Suu, tassa aamma aviisini allaaserigaat kalaallit assersuillaqqinneqarlugit. Taamaammat ullumikkut aamma taanna atorluartariaqarparput assersuillaqqinnerput. Taanna iluatsinngippat unammineq ajornarikusoortinnerujussuussavarput immitsinnut. Taava neriuppugut taamatut aallartilluarneq ingerlalluaannassaaq. Iluatsinngitsooqqippaat. Peter Sikkensen. Jakob Larsen. Qummut pissorujussuariarluni. Rasmus Larsen. Ajattaasoqarmat frikast. Takun, takun. Ilimanarpallaanngikkaluarpoq taamatut ajatsingaarnera kisianni. Aana takussavarput. Joo, aana. Akueriinnarniartigu. Uaat. Spaniamiut arsamik ingerlatsipput. Peralta. Intraos. Peraltamut. Ja. Ulala. Ulrik Vinther Hansen ippassaq unamminerup aallartinnerani. Taava takannersatut isikkoqarsimalluni aallartilluarpoq ullumikkut. Hans Peter Motzfeldt. Jakob Larsenip nateq tikkuartorpaa. Nunaaqutaq unitsiallaarlugu aallartinneqalaallassaaq. Iluatsissinnaagunikku målinik marlunnik siuarsinnaapput. Suu, Spaniamut. Spaniamut. Tassa sianigisassaapput taakkua ippassaq malugineqanngitsoq tassa Carsten puaffigigaluarpaa, qujanartumik ajoqusernerunngilaq. Suu. Minutsit pingasut ingerlareerput, kalaallit ataaseqaqqasut, Spaniamiut suli isertitsinngitsut Peter Sikkensen, Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldt. Peter Sikkensen. Hans Peter Motzfeldt isertitsivoq. Ja! Kalaallit marlunnik siuarput. Niu akuttoqquteqartarpai. Suu, tassa Hans Peter måleriaqattaartarnermini pikkorissuserisa ilagivaa tassa målmandi piareersimanngiffigisaramiuk takanna ataatungaa. Sinaanut måleriarfigitittarnermi immaqa taanna atorluarlugu tassa niu akulloqqullugit målerpoq. Kalaallit minutsit sisamangajaat ingerlareersut marloraarput Spaniamiut suli isertitsinngitsut Peralta. Tassa maluginiagassaavoq uani forsvarernitsinni avataaniittut tacklerluarneqartassagamik tassa stregimiittoq paarivallaarneqassanngilaq taamatut oqaluffigivaat taamaammat siuarnikkaaqattaartupilussuupput stregimiittumut tunniussisoqaraangat taava tassami sapinngisamik målmandip taakkua isumagisarumaarpai. Assut assersuisut akiulluarput. Suu, tassa sungiusaasup piareersarnermini taanna anguniagaa massakkut arsartut pitsaajussuarmik ingerlappaat. Ulala. Atit alutornavittartumut. Peralta. Tassa avataaningaatsiaq målerpoq 3 meteri avataaninngaanniit pissilluni. Tassani taamatut ungasitsigisuminngaanniit måleriartoqaraangat sapinngisamik målmand tiguniartussaavaa aamma iluatsinngilaannarunarpaa. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput, kalaallit marloraartut, Spaniamiut ataaseraarput. Hans Peter Motzfeldt, Jakob Larsen, Peter Sikkensen. Rasmus Larsen, Petermut. Tassa Zagreb ingerlanneqarpoq fløjiminngaanniit. Rasmus Larsen arsap siulliuniarfiginerani ajakkamiuk. Mianersoqqussummik Rasmussen nittaavigineqarpoq, takussavarput uani arsaq utersaarpat ajassinnarlugu. Juu, aappassaanik taamaaliorneq ersarissumik taamaammat dommerit arajutsinngilaat. Spaniamiut arsamik ingerlatsipput. Vincentius. Tassa, tassani saassussineranni siuarniarpallaarlutik, immaqa siuarniartut ataatsikkut amerlavallaarlutik ataqatigiinneq eqqusuulaatsiarpoq, taannalu Spaniamiut ingerlaannaq atorluarlugu isertitsipput. Tassa pingaartorujussuuvoq siuartoqartaraluartoq kisianni ataqatigiinnarnissaq forsvarerluni. Minutsit arfinillit ingerlareerput, unamminerup immikkoortuani siullermi kalaallit Spaniamiut tamarmik marloraarlutik naligiipput. Hans Peter Motzfeldt. Peter Sikimsen. Anders Heilmann. Peter Sikimsen. Ja! Isertippaa! Ja! Kalaallit siuaqqipput. Saassussineq uniinnartutut ikkaluartoq, Andersip ingerlateqqiinnaramiuk periarfissillugu Peter avataaninngaanniit måleriarnissaanut. Tassa sivisuumik saassussinerit tamakkuninnga inerneqarsinnaasut tassa anguniagara aamma. Karalda. Vincentius. Iluatigut taama annertutigisumik 3 meterimik isertussaanngilaq, ukua oqaluuserisat malillugit. Taamaammat imatut måleriallaqqitsigipput 3 meter iluanut piinnarunik tassa ingerlaannaq isertissinnaallugu. Aammalu isertitseriariaatsit assigiinngitsorpassuit pigalugit. Suu, taamaappoq. Peter Sikimsen, Carsten Olsen, minutsit arfineq-marluk ingerlareerput, tamarmik pingasoraarput. Peter Sikimsen, Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldt, Peter Sikimsen. Isertinngitsuulaalaarlugu. Carsten Olsen, Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldt. Alluarpallaarpoq, sukkasuumik saassussipput. Peter Sikimsenip unitsillualaavippaa, Spaniamiut OT-kartaat. Aamma taakani talerpiata tungaani isorpiaaniittartut vingimiittartut aamasarsuit ilaat. Suu, taamaappoq. Barcelonami sivisuumik arsarnikuuvoq. Taava Barcelonalu Europami sivisuumik aamma pissartaasarnikuulluni, taamaammat imaannaanngitsoq unitsinneqarpoq. Ortega alluarpallaarpoq. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 30 ingerlareerput unamminerup immikkoortuani siullermi. Kalaallit Spaniamiut tamarmik pingasoraarlutik naligiipput. Tassa eqqissivillugu ingerlareerlugit qularnanngitsumik krydsimik taasartagarput, naatsoq kort krydsimik taasartagarput tassa ingerlanneqassaaq taava bakkimiit marlunngorlutik. Jakob Larsen. Peter Sikimsen. Pressi ingerlaannaq, ingerlaannaq. Carsten Olsen. Ja! Ja! Kalaallit siuaqqipput. Torrallavillu Carsten Olsenip una unamminermi isertitani siulleq isertippaa, kalaallit sisamaarput. Spaniamiut pingasoraartut minutsit qulingiluat ingerlareersut. Ila tupinnaqaaq. Tupinnarpoq tassa. Tupinnaqaaq. Siuarsimaannarunik taamaattussaassapput, tassa ilimaginngisaanigunik Carsten iliortoq. Forsvarerluarpoq assut. Eqqissillutik, tassa oqaluuserinisarnitsinninngaanniit, oqaluuserinittarnitsinninngaanniit sapinngisamik piffissaq atorluarniartartussaavarput, tassami aamma ajorsarnissagut, ajorsassagaluarutta ila ajorsarnissagut annikillisinniarlugit. Taamaammat piffissaq atorluarnissaa pingaaruteqarpoq. Sukkavallaamik måleriannginnissaq, måleriarneq, målinngitsoornermi akeqarpoq, taava illuatungaani målimik akeqartussaammat. Carsten Olsen, Peter Sikimsen, ungasianinngaanniit sakkortoorujussuarmik Peter Sikimsen isertitseriaraluarpoq. Ortega. Inissiarput forsvar. Tassa maannamut isertitseriaqattaarnerit takusinnaavagut. Kalaallit arfineq-marloriarlutik isertitseriarput maannamut, Spaniamiut tallimariarlutik kalaallit sisamat iluatsillugit. Assersuisut assorsuaq takanna sulilluarput. Ikioqatigiilluarput. Tassa Peter tigummiinnartussaavaa tassuunaariaraluarpat Carsten ikiuissanngilaq. Ikiuigaluaruni taava fløj 14-issagamiuk. Suu. Ive taakani. Peralta. Toqqaannartillugu målmandilu forsvarilu ikioqatigiissutissat tassa Naanneq Uleriup tigummisussaavaa, avat ungasinnermut måleriarnissaa forsvar tigummisussaavaa, taanna iluatsippallaanngilaq. Tamarmik sisamaraarput, minutsit 11-it ingerlareersut. Målmandit annaassaarnermikkut naligiipput. Tamarmik marlunnik annaassaarnermik. Ja! Ja! Jakob Larsen, torrassuaq. Kalaallit siuaqqipput, tallimaraarlutik. Kusanaq. Kusanaqaaq. Jakob Larsenip isertitaa siulleq. Anders takutikkaluarpaat kisianni tassa isertitsisoq Jakob Larseniuvoq. Minutsit 12-ingajaat ingerlareersut, kalaallit tallimaraartut, Spaniamiut sisamaraartut. Kalaallit arsaq siuaqqippaat, Peter Carsten Olsen. Jakob Larsen. Ja! Kalaallit målinik marlunnik siuarput. Minutsit 12 ingerlareersut. Oqaasissaarunnaartarpoq massakkut, tassa ilimaginngisatsinnik kisianni neriuutigisatsinnik pisoqarpoq, tassa aallartilluartupilussuuvoq tupinnaannartarpoq, neriuppugut taanna ingerlatiinnassagaat. Taamaalillunilu aamma Spaniamiut ulapputilissasut ulapputilerunik pitsaavallaassannginnami. Ulrik Winther Hansen, annaassereersoq kalaallit arsamik ingerlatsipput. Rasmus Larsen. Målmandit unammineranni Ulrik Winther Hansen siuarallarpoq, pingajussaa annaassigami Spaniamiut målmandiat aappassaa marloriarluni annaassereersoq. Ulrik inoqatigigakku ippassaq ugguarput aallartinnini pillugu, taamaammat ullumikkut aallartilluarnini iluaqutigissaqaaq. Kiataasut tigummimmut soorlu mianersoqqussummik nittaavigineqalaassagaluartoq. Hans Peter Mortensen! Hans Peter Motzfeldt toqqaannartigu aappassaa. Kalaallit 7-4-nik siuarput. Pingasoqarpoq. Arfineq-marloriarlutik Spaniamiut timeout qinnutigisimavaat. Ajunngilluinnarpoq. Suu, anersaartulaarniassapput aamma. Minut 13-it sekundit 28 ingerlareerput. Pingaaruteqarpoq. Massakkut taanna ingerlatiinnarnissaa Spaniamiut timeouterput kalaallit saassussisarnerat taanna akunnattoortinniarlugu. Aap. Taamaammat unikkallartinneqarpoq kisianni soorlu aallartiaartikkaat periarfissinnagu oqalunnissaat soorlu timeoutersimagaluarnerput. Spaniamiut qinnutiginnguatsiarunaraluaramikku aammami iluarsiiniartussanngoramik kinguaqqagamik. Forsvarerneq assut kusanarpoq, ikioqatigiilluarpoq qatanngutigiit Larsennikkut aamma tassa taakkua ikioqatigiillaqqissuunnikuugamik qeqqanilu angisuullutik tassa assersulluartarnerat tassani malunniuttarpoq. Ortega. Dommeri tassani siggajaalaannguatsiarpoq, qujanartumik. Kalaallit iluaqutigisaanik. Suu. Assorsuaq assersuisut ikioqatigiilluarput, Karalda iluatsinngilaa, kaminilu Hans Peter Motzfeldtip katammagu nalunaaqutaq unitsinneqalaallassaaq. Piffissaq unitsinneqalaallarpoq, ani ingerlaannavissua aneqqusungagaluarpaa kisianni pisariaqanngilaq, aamma qasuersaalaarniassapput. Suu. Aamma orlusoqarnerata kingorna nalammersulaartarnissaq frikastertuartillugu taanna aamma pingaaruteqarpoq. Ilikkagassalipilussuatta suli. Suu. Ippassaq Carsten ajoquserasugalugu, tassa orlummat ilatta oqarfigaluarpaa nalaannaqullugu. Spaniamiut isertitsipput. Tassa nalaannaqullugu pissutigalugu qasuersaalaarniassagamik. Tassani aamma ilikkagassaqalaarpugut allat aamma taamaattarmata. Vinterius. Unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Minutsit 15-it ingerlareersut kalaallit suli siuaqqapput, arfineq-marloraarlutik Spaniamiut tallimaraartut tupinnassusaa. Minutsit 15 ingerlareersut. Hans Peter Motzfeldt, Jakob Larsen, Anders Heilmann. Soorpallaarpoq. Ingerlateqqit tassani tassa arsaq. Ingerlateqqinnginnamiuk pisaritittoorpoq forsvarininngaanniit. Aasiit forsvarernermi malunnarput Hans Peter siuallattaasoq, tassa femmertimik assersuigaangatta taanna femmerti equngasoq atortarparput inersimasuni angutini. Taamaammat taassuma pissutiginerpaavaa måleriartartut ataasiakkaat pikkorinnerit taakkua unitsinniarlugit, uanili iluatsippallaanngilaq. Vinterius maannamut arsarluaqaaq, sisamanik isertitsivoq. Tassa Spaniami inuusuttarigunerpaat. Joo. Taanna siornatigut takunikuunngilara. Kalaallilli suli arfineq-marloraaqqapput, Spaniamiut arfinileraartut, minutsit 17-issaat maannakkut ingerlavoq. Carsten Olsen, Peter Sikimsen, Jakob Larsen. Assersuisulli arsaq anisippaat. Karalta. Tassa sakkortuuliortartutut tusaamasaasoq. Marloqiami tusaamasaq. Rasmusip ussersorpoq tassa ikusimmitsittutut. Immaqa ikusimmeriarsimagaa sianiinngisaannut. Peter Sikimsen. Tassa Karalta marloqiammik tusaamasaavoq, isertitseriallaqqissorujussuuvoq. Aammali sakkortuuliorsinnaakasik. Peter Sikimsen, Carsten Olsen. Takuarpoq qanoq periallaqqitsigisut Spaniaminngaanneersut, Ortegartaata arsaapallakkamiuk. Oqaloqatigiinneq torrallappallaanngilaa tassani. Ulala. Unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Uternerminni paatsooqatigiittut kiap sorleq paarissaneraa, taamaammat taama annertutigisumik inissaqarpoq. Minutsit 18-ingajaat ingerlareersut tamarmik arfineq-marloraarput. Tassa VM sioqqullugu Danmarkimi oqallisaasut ilaat tassa. Ja! Sakkortoorujussuarmik Jakob Larsen isertitsivoq. Unikaallatsippaallu arlaata. Takunngilara sorliup unitsinneraa immaqa kalaallit. Aap. Unikaallappoq, qularnanngitsumik qasuersaartinniarlugu tassa kingullermik, kingulliit saassussinerit takutilaaramikku arriillilaartut, taamaammat immaqa qasunerit pissutigalugit taamatut ingerlapput. Arsaq takanna arsartuni nersualaarunanngivippai. Spaniamiut sungiusaasuata. Más hacia la izquierda, va a salir ahora, la siguiente salida será Carlos de central. Jugar más ahí en el centro. Fíjate más hacia la izquierda. Qanoq iliorujussuussaarutulu ikkuni ajunngissagaluaqaaq. Suu. Neriukkaluaannarniarta. Suu. Tassalu minutsi ataaseq unikkallarneq qaangiuppoq. Dommerit pissangagisagut ajorpallaanngitsorsuarmik ila. Suu, ilaana. Kisianni taanna timeouti ataaseq amigarunarporluunniit. Spaniamiut arsamik ingerlatsipput, kalaallit siuaqqapput arfineq-pingasoriarlutik. Spaniamiut arfineq-marloraartut minutsit 18-it ingerlareersut unamminerup immikkoortuani siullermi. Spaniamiulli isertitseqqipput. Ajornanngippallaалeriartorpasipput Spaniamiut isertitseriartarneri. Tassa oqaatigineqarsinnaavoq kalaallit forsvariminni sanngiiffeqarunik tassa tassaniata tungaanut sanngiiffeqarput. Tassa uagut saamiatungitsinni. Hans Peter Motzfeldtip nalaani. Angivallaannginninni pissutigalugu tassani taamaaligaangat Finni isertittarpaat forsvarimi taamaalillugu Hans Peter saassussinissani kisiat eqqarsaatigisussanngoralugu. Neriuppunga aamma taamaaliussasoq taamaammat takusinnaavara aamma Finni piareersartoq. Rasmus Larsen tunineqaraluarpoq. Kisiannili assersuisut angeqaat. Jakob Rasmussenilu angigaluaqaat. Suu. Qulaakkaluarpaami. Jakob Larsen. Hans Peter Motzfeldt. Nateq allartinneqalaallassaaq. Minutsit 20-ssaat ingerlavoq. Minutsit 20-ssaat ingerlavoq, tamarmik naligiipput arfineq-pingasoriarlutik. Jaakumani isertitsinissaa sioqqullugu eqqartulaaraluarlugu tassa VM sioqqullugu Danmarkimut oqallisavoq kalaallit Kroatiamut Spaniamullu. Taamani målinik ajorsaqattaassagunartut. Ullumikkut takutitsilluaqaanaasiit Peter Sikimsen iluatsitsinngilaq ullumikkumut, ullumikkut unamminermi suli ataaseqaqqaannarallarluni. Ippassaq eqqartukkatsinniippoq aamma takanna Finn Nielsen iserpoq, Hans Peter forsvarimi paarlallugu, taava qularnanngitsumik tassani saassussileraangat tapaarlaatassapput Hans Peterlu. Finni allatut atorneqarneq ajorput annerusumik tassa forsvarimi pikkorissuugami qasusuitsuulluni aamma nukittuugami taamaammat tassani atorneqarumanerusarpoq. Iluatsippaat. Tassa attortooramiuk Finni. Finnip isikkaminik arsaq iluatsikkaluarpaat. Assut taamatut sassaqattaarnerata Spaniamiut saassussinerat arriillissimaartippaa. Suu, tassa taamaappoq. Ajunngilaq allatut ajornartumik sakkortuuliortariaqaruni taamatut naleqartariaqarpoq kisianni Rasmus neriuppunga naleqassanngitsoq annertuumik. Tamarmik arfineq-pingasoraarput, minutsit 21-angajaat ingerlareersut unamminerup immikkoortuani siullermi. Jakob Larsen minutsini aamma marlunni anisinneqarpoq. Ersarivissumik talia tassani tigugamiuk saniata tungaaninngaanniit tunuatungaarpiaaninngaanniunngaluarpoq taamaattorli. Assut. Taanna assortugassaanngilaq taanna. Spaniamiut strafferlutik isertitseriassapput. Ortega strafferluni isertitseriassaaq. Iluatsillugulumi. Uluvippallaannginnissaat kalaallit pisariaqarput tassani. Arsaq ingerlaterusaaginnassaaq kisianni ajornakusoortupilussuussaaq tassa Spaniamiut assersuisui marluk. Siuarput Peter, Hans Peter tigullugit. Taassuma kingunerua Anders siusippallaaluatsiartumik måleriartippaa kisiannimi tassa sisamaannaatillugu ajornakusoorami. Ortega. Måleri annaallualaarpaa. Kisiannili arsaq utersaartoq. Davis isertitsivoq Spaniamiullu målimik marlunnik siuarput. Quleraarlutik kalaallit arfineq-pingasoraartut minutsit 22-angajaat ingerlareersut. Carsten Olsen, Anders Heilmann, Carsten Olsen. Frikasterniarsarinera Anders tassani ersariluatsiarami. Suu, iluatsippallaanngilaq ersarippallaarluni apuinnarami. Tassalu Hernandez isertitsivoq. Pingaartupilussuuvoq tassani arsaq ingerlatiinnarnissaa marluinnaagaluaraanniluunniit tunniussiffissaq tunniuteqattaarnissaa tripleqattaaleraanni namminiarniarsarigaannilu tassa Spaniamiut pikkorippallaarput misilittagaqarpallaarlutillu ajornanngippallaamik unitsinnissaa. Carsten Olsen. Spaniamiut aqqanileqaarput, kalaallit arfineq-pingasoraartut, minutsit 22 ingerlareersut unamminerup immikkoortuani siullermi. Hans Peter Motzfeldt. Frikast, qujanaqaaq. Tassa taamatut ingerlaannarunik ajunngilaq, Jaaku iseqqippoq. Tamarmiuleqqipput. Kisianni tassa Rasmussen marloraarluni minutsini marlunni anistaareerpoq. Pingajussaassaguni unamminerup sinnerani peqataasinnaajunnaassallugu. Kisianni tassa allanik taamaattumik forsvarertartuuteqanngilagut, taamaammat malinnaasniarunik iluatsittariaqarpaa taakkua. Ortega. Naleqarpallaassappat taakkua anisitaajuaannarani. Lozano isertitsivoq, Spaniamiut aqqaneq-marloraartillugit, kalaallit arfineq-pingasoraartut. Pingajussaanik timeoutertut isikkoqarput, siullerpaaruna immaqa timeoutiusimanngitsoq. Suu. Imaluunniit itigartitsissutaasimanerpa. Takusinnaavara nerrivimmi tassa kalaallit massakkut timeoutertut. Detrás del ruso. Y entonces el pivote cruza con él al otro lado, para tener ahí los dos pivotes. Si cruza, lad os sige, hvis vi tager og kører en fløjrundgang over fra Anders, Aasiit sivisuumik suli taakkua saassussinermut ingerlassasut. Aatsaannguaq takuvoq qanoq sukkatigisumik ingerlasinnaasoq. Sivikippallaamik saassussinerit imaluunniit målinngitsoornerit ingerlaannavissuaq illuatungaani akeqartarpoq, tassalu massakkut Spaniamiut siuarsimassusaat, tassa målit sisamat. Minutsit 24 ingerlareerput unamminerup immikkoortuani siullermi. Spaniamiut aqqaneq-marloraartut, kalaallit arfineq-pingasoraaqqapput. Hans Peter Motzfeldt, Anders Heilmann, Jakob Larsen, Peter Sikimsen, Jakob Larsen, Peter Sikimsen. Iluatsinngitsoorlugulu. Tassa nammineerluni tunniussiffigiseqqaarani tripleqqaarluni måleriarneri taakkua ajornanngitsuupput forsvarerni, taamaammat arsaq ingerlateqqinnissaa pingaaruteqaraluarpoq tassani. Spaniamiut arsamik ingerlatsipput. Dommerit talini kivippaa. Isertitseriarniaratik tunioraaterusaaginnarmata Peraltalu isertitsivoq. Unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Spaniamiut 13-eraartut, kalaallit arfineq-pingasoraarput. Unammisut minutsit tallimat sinnilaannguarlugit qaangiuppata takittussaapput. Tassaniuna nakinnermi aamma immiuteriikkanik maani Besançonimi immiuteriikkanik takutitsilaarumaarpugut. Peter Sikimsen. Strafferlutik isertitseriassapput. Titarnerup qaangeqqusaanngitsup iluani arsaq piaarluni tigummagu Spaniamiut anføreriata Ola Lap. Ilumooruni titarnerup iluaniilluni tiguuniuk straffemik naleqanngikkaluarpoq, kisianni uani nalersorsimannguatsiarpaa tassa tunniussisutut målmandimut. Aap. Tiguinnaruni ajussanngikkaluarpoq. Ja! Jakob Larsen sisamassaa isertitsivoq. Kusanaq. Kalaallit qulingiluaarput, Spaniamiut 13-eraartut. Minutsit kingulliit sisamat tassa taakkua Sapinngisamik eqqissillutik ingerlasinnaagunik ajunngivissumik første halvleg naassagaluarpoq. Aap. Ortega. Takuarput qanoq appakaateriallaqqitsigisoq. Tassani Peter aamma siullermik unitsitsineriarnissani iluatsippallaanngilaa, tassa 3 meter iluanut isertippallaarpaa. Isumaqatigiissut ukua taktikkernitsinni oqaluuppugut tassa 3 meter iluani tamarmik unitsinneqassasut tassani immaqa tunumorsualsorpallaaluatsiarluni taamaammat isertitseqqipput kalaallit. Spaniamiut 14-eraarput, kalaallit qulingiluaraartut, minutsit 26 ingerlareersut unamminerup immikkoortuani siullermi Niels Poulsen takanna isertinneqarsimavoq, Carsten Olsen qasuersertinneqarmat, Jakob Larsen, Peter Sikimsen, Niels Poulsen, Peter Sikimsen, Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldt, Niels Poulsen, Anders Heilmann tigummineqarmat. Frikast. Saassussinerit ukua kingulliit marluk Anders Heilmann overgangimi tassa isertarpoq inigisani qimallugu Peter tungaanut, forsvarerfigineqartup tungaanut. Jakob Larsen misiligaluarpoq, assersuisulli eqqorlugit alluarpallaarunaraluarpoq. David isertitsivoq. Davis. Aasiit saassussineq siulleq takuara kingulleq takuara Jaaku nammineerluni. Sukkassuseqarani arsaq nammineq ingerlateriarlugu måleriartoq taakkua tassa isertitsinngitsoortarpagut taamaaligaangatta. Aamma oqaluusereernikuuaat kisiannimi suli ilinniarlutik maaniipput taakkua iluarsissapput qularnanngitsumik. Spaniamiut 15-eraarput, kalaallit qulingiluaraartut, unamminerulli immikkoortuani siulliup qiseqqunnera tikillugu. Kalaallit siuaqqaseqattaarsimagaluarput arsarluataaqalutik aammalu unamminerup aallartinnerani assersuisut suleqatinngilluarsimaqaat. Anders Heilmann iluatsitsinngilaq. Unamminerup immikkoortuata siulliup naajartornerani assersuinermi qasukkaallassimaarneqartutut malunnarami. Suu, tassa taamaappoq. Illuatungaanili aamma kalaallit måleriartarnerit taakku ajornanngippallaalersut. Uani Rasmusi inigisamininngaanniit siuarpallaarluni inissaqartitsilerpoq taamaammat taama annertutigisumik freerpoq. Qularnanngilaq taakkua qasunermut kingunerisaanni, qasunerup kingunerisaanni taamatut pisoqarpoq. Spaniamiut 16-eraarput, kalaallit qulingiluaraartut. Ippassarmi tassa unammisut ukua oqimaatsorsuit unammineqarnikuummata ullumikkut immaqa siusinnerusukkut qasulernissamik tamakkua kinguneqarsinnaalluarput. Aamma Spaniamiut qaammatit arlalissuit VM-ip tungaanut piareersarnikuupput, kalaallillu qaammat ataaseq taamaallaat periarfissaarnikuuaat. Ja, isertingajavilluinnartussaarpaa. Spaniamiut arsamik ingerlatsipput, minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataavoq unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Spaniamiut 16-eraartut, kalaallit qulingiluaraartut. Tassa siuarpallaaratik suleqatigilluarunik tamakkua stregi paarilluassagaluarpaat, kingulliit ukua iluatsippianngitsut, qujanartumillu una iluatsippoq. Assersuisup tassa taanna unitsitassaraluaq. Ajornanngippallaamik isertitsivoq tassani. Tassa malunnarpoq piareersimanngitsoq Hans Peter assersuisuulluni. Spaniamiut 17-eraarput, kalaallit qulingiluaraartut, sekundit quliinnanngortut unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Peter Sikimsen, Jakob Larsen, Rasmus Larsen. Ja! Rasmusip isertitaa siulleq, kalaallit quleraarput, Spaniamiut 17-eraartut unamminerup immikkoortuata siulliup ingerlanneqarnerani. Unamminerup immikkoortuata siulliup aallartimanerani kalaallit arsarluaqaat, assut assersuisut iluatsissimaqaat, isertitseriarnerillu 100% qaninngorlugu isertitseriarnerit iluatsinngitsuukkat. Minut 15 siulliit iluatsinngitsuugaqarunanngillalluunniit. Suu. Tassalu maanna minutsit 10 missiliorlugit qasuersaalaarallassapput. Tamatta aallarteqqinnissatta tungaanut maani Besançonimi kalaallit isiginnaariat aamma oqaloqatigilaarsimavugut, taakkulu oqaloqatiginerini immiussaq maannakkut takusassarput. Kalaallit VM-eqataanerat nunatsinneersut amerlanngikkaluit maani Besançonimi aamma malinnaaqataaffigaat. Asa, isiginnaartut akornanniillusi kalaallit VM-eqqaarnerani isiginnaarnersi qanoq misiginarpa? Tassa nuannertorujussuuvoq. Indmarcherlutik kuuttuinnalerlutik isaasut kalaallit. Tassa qanoq oqassuunga, tassa anginerpaarpaat håndboldimut isaasut tamatta qanoq pussuattaarlutik ilumoorpugut. Tassa kalaallit isaasut Kroatia unammilerlugu nuanneq. Taava unamminerup immikkoortuata aappaani kalaallit Kroatia målinik marluinnarnik inuleraluarmassuk qanoq ilissi tassani misigaasiuk? Tassa eqqarsaatigaluarpugut tassa Rasmus måliliulluni stangi eqqoramiuk. Aa, tassani målissagaluarami tassa ajugaasussagaluarpugut taama oqaluppugut. Fallilu Kurtilu issiaqatigigakkit. Pissanganarnermi tassa nipaarutigiulluta naggataatigut pissanganarnermi ajoqaa målinngitsoorami. Saniani Amerikamiut issiasut. Upperisinnaannginnami måleraangatta kalaallit uagut nuannaartugut. Kisianni taanna Rasmus stangerami anden halvleg 11-12-ertussagaluarami. Nammineq aamma illorsuagaluarpaatigut Amerikamiut. Qanoq nilliaqattaarsuarpisi? Tassa nipitorujussuarmik nilliaqattaaraluarpoq aammalu. Nipitorujussuarmik torrak. Soorlu Nuummieraangata, GM-eraangami tassa. Assut, ja. Nuanneq. Der er en lille flok fra Grønland, som følger det grønlandske herrelandsholdskampe her i Besançon under VM. Flemming, hvordan er oplevelsen hernede? Ja, oplevelsen indtil nu har været rigtig stor her. Efter dag et, hvor det gik så flot, som det gjorde mod Kroatien, så har vi det jo alle sammen rigtig godt, og synes, at den her lange tur, vi brugte 18 timer i en lille bus fra Odense over Billund for at komme herned, og det har været rigtig godt, at vi gjorde det. Kampen mod Kroatien var jo på forhånd frygtet, at det kunne måske gå meget galt for Grønland. Men så kom det meget tæt på. Hvordan var stemningen blandt jer? Ja, stemningen var utrolig flot, og det havde man måske forventet. Men det, der var mest spændende, det var en flok unge mennesker bag ved os, på et vist tidspunkt begyndte at råbe Grønland højere, end vi andre råbte, og jeg delte grønlandsk flag ud til dem, så det var rigtig godt. Du har jo fulgt dine sønner Jakob og Rasmus under deres kampe i Danmark og selvfølgelig hjemme i Grønland. Hvordan er kampen her i VM i forhold til de kampe, du har set med dem tidligere? Ja, det er jo svært at sige. Det her er jo noget helt andet. Det er jo stort. Et VM er rigtig stort, men altså, alle oplevelser omkring det der håndbold har været store. Det er lidt besværligt i Danmark for øjeblikket, når Jakob spiller i Otterup og Rasmus i Bjerringbro, så skal man være to steder på samme tid. Det er lidt svært, men jeg har utrolig mange gode oplevelser. Og sommetider så føler vi måske også tre, at håndbold ligesom fylder alt for meget, fordi at der bliver brugt så stor interesse og så mange kræfter på det. Men jeg pjattede lidt med det før og fortalte en gammel historie fra Grønland, at et ungdoms-GM for mange år siden, når der var radiotransmissioner, og Rasmus og Jakob lavede et par mål eller to, og Hjalmar Berglund spikede, jamen det var også en helt fantastisk oplevelse. Så alle de der håndboldoplevelser er store, men det er klart, VM, det er stort. Det er rigtig stort. Men, og hvem havde troet, at Grønland skulle kvalificere sig til VM eller deltage i VM, og så den oplevelse, man får her, det må være noget ubeskriveligt. Jamen, det er ubeskriveligt nu, og det er også sådan, at jeg frygtede, var en af dem, der frygtede, at det kunne gå helt galt. Og jeg var lidt bange de første 10 minutter, hvor jeg synes, at kroaterne kom for nemt til nogle scoringer. Men da så Grønland kom op på 12-10, og de havde måske chancer for at komme op på 12-11 og skabe virkelig, virkelig panik i den kroatiske lejr, så synes jeg faktisk, at Grønland indtil nu har jo indfriet alle forventningerne. Og uanset hvor galt det måske går mod nogle af de store lande, så har det været rigtig, rigtig flot. Og tilskuerne bag med det grønlandske flag, de skal nok bakke op. Jeg tror, at de der kommer igen, for de fik autografer på deres små grønlandske papirsflag, så de kommer igen. Det, man måske kunne savne, det var lidt mere opbakning, at der havde været måske lidt fra det officielle Grønland et eller andet sted, hvis jeg ligesom skulle drysse lidt malurt i bægeret et eller andet sted. Det kunne jeg godt savne. Kalaallit Kroatiamiunut ippassaq 25-15-imik ajorsarnerat tusagassiortup tungaaninngaanniit qanoq maluginiarneqartigaa? Assut malunnarpoq soqutiginninneq annertusoq. Sumi tamaanngaanniit assigiinngitsunik nunaninngaanniit saaffiginnittaqattaarput. Imaat aammalu unammereernerup kingorna takuarput qanoq tappikani immiussisarfimmi, aviisiliortut immiussisarfianni qanoq soqutiginninneq annertutigisoq aamma taassuma kingornatigut nunarpassuit assigiinngitsut soqutiginngillutik saaffiginnittaqattaarput oqaloqatiginikuusullutik arsartut. Aamma soorlu una eqqaasinnaavarput ima håndboldimi massakkut VM-imi ilaanngikkaluartut Finlandimiut nunat avannarliit aamma soqutiginninnerat taanna annertoqaaq, taamaattumik Kalaallit Nunaata isiginiarneqarnera aammalu taamatut saqqummiunneqarnera assut soqutigineqarpoq aammalu ima nunarsuarmioqatitsinnit tupigusuutigineqarnerpaat iligamikku. Inuit 1800 sinaaniinnarlugit håndboldertartut inuit 50.000-iinnarnik ilullu taama assammik arsarnermi siuarsimatiginerat ippassaq taanna uppernarsineqarmat. Imaat taanna toqqammaviginerullugu taamatut soqutiginninneq taama annertutigisoq massakkut malunnarpoq. Nunatsinniimmi qanoq qisuariartoqarpa? Tassa nunatsinninngaanniit unammereernerup kingorna sianeqattaartut imaaginnarsimapput aammalu inuit paasiniallutillu assigiinngitsunik pisut sianeqattaarlutillu, faxertaqattaarlutillu, e-mailerlutillu, pilluaqqusisut assigiinngitsullu tamakkua tusartuarpagut. Aamma Naalakkersuisut tungaanninngaanniit aamma taamatut saqqummertoqarpoq. Taamaattumik malunnarpoq soqutiginninneq. Kalaallit Nunaanni aamma malinnaaneq aamma tusakkagut malillugit tusarpara soorlu illoqarfinni assigiinngitsuni inuerutaasalluni pisimasoq unamminerup nalaani, taamaattumik soqutiginninneq assut annertusimavoq. Aamma kalaallit arsartuusut kiataanniippoq pujortarneq ajortutut ilisarnaat. Taanna ilisarnaat maani qanoq qisuariarfigineqarpa? Tassa ateqqaaratsigilli aamma Parisimiikkattali malunnarpoq inuit taanna aamma assut isiginiarsarigaat aamma ippassaq unammereernerup kingorna aammalu unamminnginnerup kingorna arsartutta atoraat takugamikku inuit ilaasa assut iluarisimaarpaat timersornerup aamma taamatut avammut saqqummerluni peqqinnissamut assigiinngitsunik tunngasunik saqqummiiniarnera taanna assut iluarisimaarnerarpoq. Inuit assorsuaq soqutigivai immaqa makkua atisatsinni allaninngarniit atukkatsinni taanna pujortarnissamut tunngasortaa taanna soqutigineqarnerpaajuvoq. Grønland spillede 25-15 i går mod Kroatien. Hvordan har medieinteressen været efter kampen? Den har været meget stor. Vi bliver ringet op af journalister stort set fra alle verdens lande omkring interviewer til spillerne, og de spørger omkring, hvordan Grønland kan være så gode, når der ikke er flere håndboldspillere deroppe, hvordan man bærer sig ad. Og så også mange af de nordiske lande ringer. Finland har ringet, Færøerne har ringet, fordi de er stolte over, at der er et nordisk land, der har gjort det så godt, hvor man har forventet noget andet. Altså, man havde forventet, at det var en prygelknabe hernede, og det viste sig, det var det ikke. Og selv den kroatiske træner var lidt rystet på pressemødet i går, hvor han sagde, at det var niveauet på det grønlandske spil, der gjorde, at deres spillere spillede usammenhængende og ikke levede op til det, de kunne. Og der kom også respons fra Grønland. Der er kommet nogle telefaxer deroppe fra med lykønskninger fra Lis Lennart Skifte og fra Paviaq Heilmann, men spillerne kunne på et eller andet niveau måske godt tænke sig, at der var repræsentanter fra det officielle Grønland hernede til at se deres kampe nu, når at de markerer Grønland på sådan en god og positiv måde, som de gør til et verdensmesterskab for første gang. De grønlandske spillere går også med trøjer med et logo, ikkeryger-logo på deres trøjer. Hvordan har reaktionen været på de mennesker, der har set det her logo? Jeg vil sige, da spillerne så trøjerne første gang, så var reaktionen måske sådan lidt blandet. Men medierne hernede lægger meget fokus på det og spørger til, hvorfor vi har det logo på, og er meget, skal man sige, imponeret over, at man har taget sundhed op og reklamerer med det på spilletøjet. Så det kan man sige, det har været en positiv vinkel til Grønland fra mediernes side. Les pays encouragés. Et en ce moment même, eh bien, le Groenland revient sur le terrain. Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi Frankrigiminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqipparput, kalaallit Spaniamiullu unammisuupput. Spaniamiut 17-eraarput kalaallit quleraartut, unamminerulli immikkoortuata siulliup aallartinnerani kalaallit arsarluavissorsimagaluaqaat. Kisianni tassa qatanngutigiit Larsenikkut minutsini marlunni anisitaanerat ataatsikkut assut akisuuvoq, Hans Peter. Suu, taamaappoq. Taassuma kingunerisaani tassa Spaniamiut tulleriiginnarlutik sisamat målerpaat, ataatsikkungajaat anisitaagaluarput, ataatsikkungajallu iserlugit, kisianni tassa taakkua minutsit marluk naammapput. Spaniamiut sisamat missaanni pingasuunngikkunik sisamat isertipallakkamikkit. Tassani aamma saassussinermi pisooqataalluinnarpoq, saassussinerit sivikitsuararsuarmik ingerlagamik tassa immaqa måleriajaarpallaarlutik. Taamaammat taamatut amerlatigisumik målipallassinnaapput. Unammineq aallarteqqinneqarpoq kalaallit siulliullutik, massakkut saassussipput Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldt, Peter Sikimsen. Qularnanngilaq isumaqatigiissutit assigiinngitsut eqqartorsimassavaat kanani pausimi amigaataalaarsimasut, taavalu aamma saassussinerup sivisussusia sivisunerutilernissaa taanna eqqartorsimassavaat. Aammalu nammineerlutik saassussisarnerit. Peter Sikimsen isertitsivoq. Petertut saassussisarnerit taakkua annikillisinnissaat, kisianni iluatsikkaangat taakkua ajunngilluinnaraluarput. Kalaallit paarlaanerliungajalluinnaqqissaarput. Kisianni tassa sukkasuumik saassussiniarnermut immaqa akornutaalaarsinnaassaaq Finn Nielsen taakani saamiata tungaaninngaanniit arsaaffik illuatungipajaavanut paarlaajartortartussaassagami Hans Peter Motzfeldtip tungaanut. Tassani isumaqatigiissutaavoq Finni siullerpaamik saassusseqataasassasoq. Taavalu saassussineq siullerpaarpaaq iluatsinngikkaangat, taava aniartortassaaq Hans Peterimullu paarlaakkiartorluni. Aamma taamaattoqarpoq. Taanna saassussineq sukkasuut taanna kiallisinniarnagu taamatut isumaqatigiittoqarnikuuvoq. Jakob Larsen, Rasmus Larsen. Spaniamiullu Lozanoortaat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Saassusseriaaseq kort kryds, tassa Hans Peter iseriarluni Jakob krydserluni stregimullu Rasmusimut tunniullugu. Taanna iluatsinngitsuulaarpaat. Minutsit marluk ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani, kalaallit aqqanileraartut, Spaniamiut 17-eraarput. Jakob Larsen. Tassa pikkorissuugaat attortilaartillu tassa pissusissamisuunngitsumik saassussisoqartinnagu, qanoq skuespillimik taasarpagut håndboldertartoqatigiit akornatsinni, tassa pisuusaartitsinissaq taanna pikkoriffigisoq. Taamaammat atorluarneqarpoq aasiit aamma. González unamminermi siullermeerluni isertitsivoq, Spaniamiut 18-eraartillugit. Kalaallit aqqanileraartut, minutsit pingasungajaat ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani. Assimi takuneqarsinnaasutut issiaviit inoqanngitsorpaalussuugaluarpoq, kisianni qutsinnerusumi tappikani qulaatungaani isikkiviginnerusumi isiginnaartorpassuaqarpoq. Assimi nuillattaasutut issiaviit uangasinnaagaluarlutik, kisianni isiginnaartoqaqaaq. Suu, amerlangaatsiarpoq aamma tunutsinni taamatut amerlatigipput illuatungaani, assimi nuisartut illuatungaani. Jakob Larsen. Iluatsinnaguli. Tassa taakkua saassussinerit inuk kisimiilluni ingerlasartillugu ajornanngippallaarpoq målmandimut taavalu aamma forsvarinut assissallugu, taamaammat pingaaruteqarpoq taanna ikioqatigiilluni suli saassussinissaq, aasiit ingerlaannaraat naleqarpoq illuatungaanut målimik. Colón tassani isertitsivoq. Unamminermi taassuma isertitaasa pingajuat. Spaniamiut 19-eraarput, kalaallit aqqanileraartut, minutsit sisamat ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Peter Sikimsen, Jakob Larsen, Anders Heilmann. Anders Sandmann. Ei. Periarfissarujussuaq. Aamma. Eqqumiippoq, attorsimassappagu frikastiussagaluarpoq Andersi. Orlugami titarnerup iluanut pigami. Tassa målmandi annaammagu faani avataanut pivoq taavalu indkastertussagaluarluta uagut taamaattoqanngilaq dommerip illuatungaanut saatippaa. Aamma unamminerup immikkoortuani siullermi nersorpallaartuulaarsimavugut. Nersuarpallaartoorsimannguatsiarpagut. Spaniamiut arsarnerat sukkatsikkiartuinnarpoq. Interiors tallimassaa isertitsivoq. Aamma takusinnaagatsigit, iluatungaani, 3 meter iluatungaani ingerlaarpallaarput. Taamaakkuni ajornarpallaarput assersussallugit. Aajuna Andersip attunngivikkaluarpaa, arriillisinnerani takuarput. Hans Peter Motzfeldt. Toqqaannartoraasiit aasiit ajornanngippallaartut målmandimut assissallugu taamaammat Yes. Tuulariup akorpaa. Spaniamiut kuus pinnertarpata kalaallit aamma taanna sapinngilaat. Ilikkariartuinnatta. Kalaalerlumi ilikkaruni. Spaniamiut nummer 15-ertaat Davis minutsini marlunni anisinneqarpoq. Carsten Olsen, Hans Peter Motzfeldt, Rasmus Larsen. Illuanut saannermini imaluunniit ingattarserluni pisimagaluaruni qularnanngilaq straffemik aamma tunisinneqarsinnaassagaluartoq. Tassa tamakku sakatsinnermi orlusarnerit. Ingattarsiutilaarlugit tassa allat holdit atortarmatigit sooq uagut atorluatsaannguaq takulluinnarparput Hans Peter pikkorissupilussuusoq taamaammat aamma taanna tassani immaqa atorneqarsinnaassagaluarpoq. Karalta iserteqqinneqarsimavoq. Ulrik Winther Hansen annaappaa. Jakob Larsen, Peter Sigurdsen, Jakob Larsen. Ai, ingerlateqqillugu taakunga. Niels Poulsen. Assimi takunngisaat annertunerusumik tassa Niels Poulsen sivisungaatsiartumik freeqaleraluarami. Ingerlateqqinnissaa taanna ajornartorsiutigiinnarpaa Peter. Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldt, Anders Heilmann. Dommerit talinik kivippaa, isertitseriartariaqalerput. Spaniamiut sukkasuumik saassussipput. Ulrik Winther Hansen annaassillualaarpoq. Ippassaq unnukkut unammimmata isiginnaarlualaavissimagunarpaa. Tassa piareersarnitsinni taakkua atortakkagut isiginnaaqattaarlugit kikkut sukkut måleriartarnersut annerusumik tassa målmandi taakkua pikkoriffigilertarpaat. Spaniamiullu arsartui tamarmiuleqqipput kisiannili arsartumik ataatsimik amerlanerunertik kalaallit isertitsissutiginngitsoorput. Carsten Olsen. Ei! Strafferlutik isertitseriassapput. Ippassaq Carsten Olsen arsarlualaavissorsimagaluartoq. Takussavarput ullumikkut qanoq arsarluartigiumaarnersoq. Ukua tassa aallartilluartoq maluginiarpara aamma unamminerup aallartinnerani tassa Carsten pikkoriffigigamiuk arriitsumik iseriartoriarluni taava sukkatseriataartarnini uani aamma iluaqutigivaa tassa qeqqata tungaatigut sukkatseriarnermini akeqqani akunnattoortillugit. Jakob Larsen. Ja. Isertippaa. Jakob isertitaasa tallimaat. Ajoquteqanngilluinnarpoq målerniut pissusissamisoortumik ingerlasutut ipput taamaallaat akornutigiinnarunarparput illuatungaani sukkasuumik saassussisaqattaarnerit taakkua annertuallaalaamik målissutigisaqattaaramikkit. Taakkua annikillisinniartariaqarpagut annertuallaamik ajorsanngissagut taamaammat pingaaruteqarpoq suli ukua minutsit sinneruttut assooqqinnissaat. Assersuisut suleqatigiillualaarput massakkut. Ajunngilluinnarpoq, tuaviorpallaaratik pissutissaqanngillat tuaviortumik ingerlanissaminnik. Aamma VM-imi unammineq aatsaat, unamminerit aapparaat suli ullut tulliuttut ilungersorfiussaqaat. Takusinnaavarput tassa kalaallit isersimasui taakkuinnangajaasarput, taakkuinnangajaatillugit pingaaruteqarpoq taakkua arsartut atorluarnissaat. Annertuupilussuarmik assoruutittarpaat taakkua arsartut sivisuumik isersimasut, ippassaq aamma malunnarpoq, ullumikkut aamma qularnanngilaq malunniuteqqassasoq. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarsimammat Spaniamiut teqarferlutik isertitseriassapput. Suu, ersersilluinnarpoq Peter Sikimsen. Sanimut nikeriarnermini kingusinaalaaluatsiarluni akunnattoortitaavoq tassani. Lozano. Unamminermi uani pingajussaa isertitsivoq, Spaniamiut 21-aartillugit kalaallit 12-oqartut. Peter Sikimsen, Niels Poulsen. Iluatsinngilaat taamalu Spaniamiut indkastertussanngorlutik. Minutsit 10 ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Spaniamiullu siuaqqanerat annertusiartunngilaq, annertusiartupiluuleraluarluni unamminerup immikkoortuata aappaata siulliup naajartornerani. Jaaku anisimatikkallarpaa tassa qularnanngitsumik taamatut anisimanerani Carsteni. Ulrik Winther Hansen annaassillualaarpoq aasiit. Carsten Olsen. Anders Heilmann. Carsteni tassa ammaariatsini assigiinngitsuni misiliisaqattaartut malunnarpoq, aatsaannguaq akunnattuussutigiinnarunarpaat, siusippallaamik ila saassussiniartoq, tassa isumaqatigiissutit assigeeqqissaartarput taamaattumik tamarmik aatsaat nalunngikkunikku. Anders Heilmann. Ja! Kusanaq! Taamatullumi. Suu. Arsaq kaavisillugu Anders Heilmann isertitsillualaarpoq, aana takussavarput. Kusanaq. Kalaallit 13-eraarput, Spaniamiut 21-eraartut. Assersuinertik iluatseqqissinnaassagunikku immaqa qanilleqqilaarsinnaassagaluarpaat. Ulrik Winther Hansen aamma massakkut annaasaqattaalaagipput. Ai, naamerluinnaq. Jakob Larsen, minut Rasmus Larsen, pingajussaa. Aappassaarsimavoq. Pingajussaanneersimasuuguni allagartamik aappaluttumik tunineqarsimassagaluarpoq. Aatsaat aappassaat uanga kukkusimasua unamminerup immikkoortuani siullermi. Assersuinerput, saassussinerput taakkua suli pitsaajuarnissaat. Pisariaqarput torrak. Jakob Larsen. Strafferlutik isertitseriartussaassapput Spaniamiut. Venstreorsertaat. Malunnartorsuarmik aamma tassa taakkua arsaq peerniarnerani niaqua ilanngullugu peerniaraluannguatsiarpaat. Nummer 4-ani saassussaagaluarpoq. Taamaappoq. Ajunngilluinnarpoq. Rasmus anisitaaqqanerani aamma Spaniamiut anisitaaqqasoqalerunik periarfissalunnerulaassapput. Takanna Puroi kamattupilussuuvoq straffiusussatummi isikkoqaraluarmat. Straffissamaarnermut Hans Peter Motzfeldt Finn Nielsen isertereeraluarpaat. Suu. Peter Sikkensen. Jakob Larsen. Dommeri taliani kivippaa. Jakob Larsen. Ei! Hans Peter Motzfeldt. Aammalu anisitaasoqaqqipput. Lozano minutsini marlunni anisinneqarpoq. Takuassavarput taanna qanoq nalilerneqarumaarnersoq. Straffiusariaqavikkaluarpoq. Dommeri sunnerniarlugu taama ingerlatinnaavik strafferfissamut inissipallariarluni arsaq tigusaraanni taamatut uninngatsiarnermi. Periarfissagaluarpoq. Spaniamiut malunnarpoq arlallit illuareeraluarput straffetut immaqa aamma nalilerlugu. Hans Peter Motzfeldt. Ja! Ullumikkut arsarluaqaaq. Tassa sukkanini atorluarlugu tassani ingerlateqqinnagu arsaq tunniunniartuusariarlugu toqqaannarlugu. Sukkasarnermik Hans Peter ilaanniluunniit piareersimaneq ajorami nammineq qanoq sukkatigaluni, taamaammat atorluaraangamiuk kusanartaqaaq. Spaniamiut minutsit ingerlatinniarsarinalunnguatsiarpaat. Ikinnerugami arsartumik ataatsimik. Tassa malunnarpoq. Tamarmiusugut taamaasilluni uninnarnaviarunanngikkaluarluni. Akissarsiutigalugumi tassa arsartartuulluni pikkorinnerunarpoq assut. Aap. Taamaalinermi Rasmus Larsen iseqqippoq. Kalaallit 14-eraarput, Spaniamiut 21-eraartut, minutsit 14-it ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani. Målit nikingassutaasut ikiliartuaarusaarput. Amerliartupallalaaraluarsimallutik. Suu, tassa suli taanna atoraanni ajunngiussagaluarpoq. Assersuisut aamma akiuulluarput aamma Spaniamiut isertitseriarnissartik soqutigivallarunannginnamikku. Ulrik Winther Hansen annaasseqqippoq. Kalaallillu arsaq tiguaat. Assut minutsit kingulliit Ulrik arsarluarpoq. Anders Sandmann! Ja! Ei! Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq Anders tummarunaraluarpaa. Ajorsimassanngikkaluaqaarli iseruni. Ajunngiussumik saassussigaluarpoq, tassa aamma unammilinnginnermi eqqartorpaat Spaniamiut isuaniittui uteraangamik arriinnerpaasartut taavalu inissaqarajuttoq saassussinermi siullermi tassuuna isertitseriaraanni, tassa tassani uppernarsigaluarpaat. Peralta. Assersuisut ilaat attoqqillannerani arsaq sangugami. Spaniamiut 21-eraarput, kalaallit 22-eraarput, kalaallit 14-eraartut. Aamma oqaatigisariaqarpoq tassa ukua Spaniamiut unammisagut ukiuni arlalissuanngortuni etsinngunngilaaginnartarlutik ingerlagamik. Tassa trenngorniuttunut ilaajuaannarlugit finaleraluartarlutik. Taamaammat imaannaanngitsuniguna unammisaqartugut, taamaakkaluartorlu kalaallit arsarluaqaat. Målinik arfineq-pingasuinnarnik kinguaqqapput unamminerup immikkoortuani siullermi siuaqqallattaalaaraluarluta pikkunaqisoq. Tupinnaannaqaaq. Tassa akissarsiutigalugu arsartartut illuatungaanilu kalaallit akiliillutik. Kalaallit Nunaanniittut eqqarsaatigigaanni akiliillutik. Ilaasortaanermi akiliisartut unammigaat. Taamaakkaluartorlu siuarsimasaraluartut taavalu ukua målit arfineq-pingasut massakkut annikitsunnguupput, annertunerujussuarmik ilimagineqarsimagaluarpoq kalaallit kinguaqqasarnissaat. Torrak. Aammalu tassani takusinnaavarput unamminerni una tamalaat unamminerini VM-iunngikkaluartuni aammalu tamakku avataatigut peqataasarnerit qanoq pingaaruteqartigisut. Akisupput, aamma ikippallaarput, amerlanerusinnaagaluarput, taamaattoruna annertuumik suliniuteqartaraluartugut kisianni amigaatigisaratsigu tassa tapersersorneqartarneq, naak ataasiakkaat tassa qujanartumik tapersersuisaraluartut, uani KNR eqqarsaatigaarput aamma. Taamaammat neriuppugut siunissami manna pissartanngorniutivinnermi peqataanerput iluaqutaassasoq. Finn Nielsen assersuinermi isersimatinneqartaraluartoq maannakkut Hans Peter Motzfeldt isersimatinneqarpoq. Minutsit 17-it ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Kalaallit 14-eraartut, Spaniamiut 27-eraarput. Aammalu massakkut kalaallit assersuinerat iluatsilluartupilussuuvoq, takanna Hans Peter Motzfeldt aniartorpoq Finn Nielsen isertinneqassammat. Qularnanngitsumik timeoutit ungasissorsuunngitsukkut qasuersaarnissamut atuassat annertunerusumik taakkua tiguneqarumaarput arlaanninngaanniit. Uani assimik takutsiarparput Hans Peter Munk Andersen sungiusaasup ikiortaa. Ungasiani taanna isertitseriartartutut unammisartuunikuugami unammisartutsinnut aamma pingaaruteqalaavissorunarpoq. Suu, taamaappoq. Oqaluuterusaartarmatigut ataaniilluni taavalu isertut anisullu oqaluuterusaartarpaat qanoq iliussanersut. Taavalu siunnersorluta tapersersorluta arlaannik pitsaavallaanngitsumik iliortoqarsimappat taava tapersersorluta assut iluaqutaavoq. Spaniamiut 23-eraarput, kalaallit 14-eraartut, minutsit 18-ingajaat ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani. Hans Peter Motzfeldt. Orlungajaannani akunnattoorutigigamigit quatarralluni. Kalaallit inissipallannertik iluaqutsiullugu måltinngitsoorpaat. Kisianni angumerinngilaat Finnip isernissaa. Tassa taanna arsaaffik narsullugu illuatungipajaavanut Hans Peter Motzfeldt aniartortartussaagami aammalu Finn taamatut illuatungerpiaanut aniartortartussaalluni. Titarneq qimminneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Anders Heilmann assersuisimanerarpaat. Arriillisinnerani takussavarput. Suu, assersuarput. Ortega strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Spaniamiut 23-raaqqasut, kalaallit 14-eraarput. Ja! Nappa! Ja, kusanaq! Ulrik ullumikkut arsarluaqaaq, tassa ippassaq unnukkut immaqa oqaannaraanni niaqorluutini pissutigalugu ullumikkut arsarluarnissaq neriuutigisopilussuugamiuk piareersarlugulu, taamaammat iluatsilluarsimannguatsiarpaa. Jakob Larsen, Niels Poulsen, Peter Sikemsen. Jakob takanna assani tigullugu nalavoq. Neriussuugut annerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Sukkununa. Arnalisimagunartoq takanna assaap inersuarersip. Tillutsissimasutut ussersorpoq. Kuisitarrappassunik Jani Løjmannip assaata nalaaniippoq. Aappilleqqanerujussuaq takutsiarpara nuitsiarmat. Jaaku misilittagaqarnerit ilagigamikku tassa innangalluartilaaginnarniarlersoq akakkua assiminngaanniit ersinngillat, ilagut imeriartorpapput, imeriartorlutik anersaartorlutik sungiusaasorlu oqaloqatigipallallugu. Pisariaqannguatsiartumik. Suu. Takussavarput qanoq pisoqarnersoq. Aap, Karl Tamunip tillukkaa. Ilisimaneqaatini atorpaa. Takutilaarlugulu. Suu. Aappaa iluatsinngippat, aappaa atortannguatsiarpaa. Suu. Nammineq tassa periarfissaqaraluarpoq HB. Rasmus måleriarnissaminut. Taamaaseriarnissaa Rasmus piareersimaffiginnginnamiuk aamma. Sulipaatsoornerit pisaramik taamaammat. Taamaattunik kukkusarpugut tassami. Allatut ajornaqaaq sungiusarnerunngikkaanni tassa killeqartumik ilikkarnartarami. Tamakkua iluatsissappata amerlanerusunik sungiusarnerit ingerlattariaqarput. Minutsit 20-ngajaat ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani, Spaniamiut 23-raartut, kalaallit 14-raarput. Tassa unamminerup aallartinnissaa sioqqullugu Jakob Larsen oqaloqatigiitsigu oqarpoq. Målinik qulinik ajorsassagaanni aamma taanna angusaq ajunngivissasoq. Niels Poulsen iluaniikkaluarpoq. Ippassaq takusatsisut Kroatiamiut aamma måleriallaqqissui ajornartorsiuteqartarput måleriartarnerminni, taamaammat aamma ullumikkut Spaniamiut måleriallaqqissortaat tassa aamma ajornartorsiuteqarput. Tassa Frankrigimi oqallinneq kalaallinut tunngasoq aamma taanna tassunga tunngasuuvoq. Aammalu nersugassaapput assersuillaqqinnerminni. Ulrik Vinther Hansen annaassillualaavikkaluarpoq aasiit. Kisianni dommerit naliliipput titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq. Aamma tigutikkasoreerpara tunuatungaaninngaanniit. Aajuna. Aap, Rasmusip sakkortoorujussuarpasinngikkaluarpoq. Ajunngilaq. Spaniamiut kusanartaat sisamassaat isertitsivoq, Spaniamiut 24-aartillugit kalaallit 14-eraartut. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataatillugit tassa taamaaliffiani qasunarnerpaaffissaat tikittarpaat, pissanganaq qanoq ilisoqassanersoq. Kisianni ullumikkunaasiit arsarluaqaat Jakob Larsen. Alluarpallaarpoq. Tassa maannamut Jakob Larsen kalaallinik isertitsinerpaajuvoq tallimaqaarluni, Hans Peter Motzfeldt sisamaqaartoq. Tupinnanngitsumik immaqa qinngerilaarlugit ingerlapput. Rasmus Larsen takanna nalavoq. Aatsaannguaq oqaluukkamik taanna isuaniittoq qanormaa ateqarpa? Ugalde, Ortega. Ortegap ikusimmittutut soorlu isikkoqartoq. Assut takullattaalerpagut. Nunarsuarmi aajuna takussavarput. Nummer 4-muna Kulornip taassuma ikusimmikkaa. Iluatsitsinaveeqqagaangamik assut tamakku atorniartannguatsiaqaat. Ingammik kalaallinut. Immaqa kalaaliunerit pissutiginngikkaluarlugit kisianni kalaallit takkupput aatsaajussuaq peqataallutik. 1800-nut håndboldertartoqarlutik. Taavalu misilittagaqanngivillutik taamatut oqaatigineqarsinnaapput. Taamaammat arsarneq iluatsitsinngikkaangat tamakkununnga ippassaq aamma takuagut tamakkununnga ajortulioqqajaarnermut saaqqajaasarput. Uagut iluaqutigiinnarpagut kisianni aamma takutitsivoq qanoq sakkortutigisumik arsartarnersut nunani allani unammisartut unammisaqattaaraangamik. Jakob Larsen. Ortega aappaluttumik tunineqassaaq. Ortega. Ortega bye. Takussavarput arriillisinnerani Rasmus Larsen orlutikkamiuk. Kolonne nummer 20 kiateqarpoq. Ortegamik. Ortega qallunaartaajuna kukkugaat. Neriussuugut arriillisillugu takutikkumaaraat. Tassa tamakkua takussutissaapput assut qinngarnartumik arsalersimasut. Taanna tassa iluaqutigiinnartussaavarput uagut ingammik naggataatungaani ajunngitsumik arsariarutsigu sivisuumillu taanna saassussisarneq ingerlateriarutsigu iluaqutigiinnassavarput. Tassami unammersuarnerit sioqqullugit måli 15-20 eqqaanni Spaniamiut ajugaasartussat kalaallinut ilimagisaanikuugamik Peter Sikimsenip iluatsinngitsoolaarpaa målmandigissaaqigami aamma. Suu, taamaappoq. Mål 15-20 oqarani tassa isumaqarpoq minnerpaamik ila. Suu. Målit taakkua mål ajugaassutaasartussat. Taamaammat ukua massakkut målerfigitinnerit, tassami iluatsit pitsaasuupput, assorsuaq pitsaasuupput, taamaammat nersualaagassaarujussuupput kalaallit arsartartut taamatut ingerlaneranni. Aamma kalaallit Aajuna. Tassami arsartartunik. Takussavarput. Aajuna, tillukkaajuna. Aallariarnermini iluatsillugu aqqusaalatoripallalaarpaa. Suu. Imaluunniit ikusimmikkaa. Ajoraluartumik tassa assammik arsarneq isiginnaarlugu nuannaraluaqisoq tamakkuninnga aamma akoqartarami. Ulrik arsarluaqaaq. Peter Sikemsen, Jakob Larsen, Anders Heilmann. Ja! Målmandip illuani annaassinera. Kusanavimmik illuani inerneqarpoq. Kalaallit 15-eraarput, Spaniamiut 24-aartut, minutsit 24-angajaat ingerlareersut unamminerup immikkoortuata aappaani. Tassa taamatut ingerlalluaannariarunik anisitaaqqasoqarnerarlu atorluarlugu tassa ajornerulernissaanut ernumassutissaqanngilagut. Rasmus. Rasmus. Ja! Kusanaq! Kalaallit amerlanerunartik atorlualaarpaat. Tuluit, imaluunniit tuluilliaasiit, tulorutsit franskit. Kalaallit atiinik taasigaangamik alutornalaajuttarput. Hooqannginnamimmi Hans Peteriinniarluta Hans Peterinnguatsiarpugut. Taannera kalaallit tassani timeouterput pisariaqartumik aamma qasuersaarnissaat kanani arsartut pisariaqarami. Spaniamiut 25-aartut, kalaallit 16-eraarput. Ni enganchar ninguna lesión, ni enganchar ninguna leche tonta ni nada. Jugar mucha movilidad en la defensa. Assut pissanganarpoq Spaniamiut sungiusaasuat tusagassiortunik katersortitsineqalerpat oqaasissaqarumaarnersoq. Kisianni soorunami aamma eqqarsaatigisariaqarparput ullumikkut Spaniamiut peqataanngitsortaat. Kisianni Dujibay ippassaq Soriamiunut unammigamik assorsuaq tupinnaannartumik takutitseqattaartoq. Aammalu Chipkin titarnerup killinganiittartoq 2 meter 10-mik angissusilik. Taamaappoq. Taamaakkaluartoq. Oqaatigisariaqarpoq. Ukua unammisaat massakkut atugassarititaasut eqqarsaatigalugit ajornerunngitsumik anisimasuningaanniit atugaqarmata akissarsiakkaallutillu inuunerat allamik sammisuunngilaq assammik arsarneq. Taannaannarluunniit isigalugu tupinnaannarpoq massakkut kanani arsartut takutitaat. Carsten Olsen, Peter Sikemsen, Jakob Larsen. Karalta. Assersuisut inissilluanngitsoornerat atorlugu Karalta uani unamminermi isertitami sisamassaat isertippaa. Takuarpoq Rasmusi kingullerpaalluni utertut tassa siullermik tigusiniaraluarnermini kinguarsaatigalugu kingulliulluni takkukkami taanna ingerlaannaq atorluarpaa. Ingerlaannaq takugajuttarpaa tassa tamakkua amigaateqarninni kukkuninnguit ingerlaannaq malugalugu atorluartarpaat. Peter Sikemsen, Carsten Olsen, Jakob Larsen, Rasmus Larsen. Aportaavoq. Davis, Kanali Davis sorpoq. Spaniamiut 27-aartut kalaallit 16-eraarput, minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassineqarnissaanut. Carsten Olsen, Peter Sikimsen. Tassa kingulliulaartut uterneq iluatsippallaanngikkaangat ingerlaannaavissuaq saassussinerit taama, første halvleg qata missaani taakkua takuagut ingerlaannaavissuaq pillarneqartarput. Spaniamiut 28-rtut kalaallit 16-erarput. Arlaannik ingerlatsinissaq Jakob nilliaatigivaa, pissanganarpoq soorlu ingerlatissaneraa saassusseriaaseq. Kort krydsi overgangilerlugu. Ingerlaannaq takusimavaa aserluinersoq taamaammat atorluarlugu. Cologne uani unamminermi arfinilissaa taamaalilluni isertitsivoq. Minutsit kingulliit allat isertitsivallaanngillat tassa Spaniamiut sukkasuunik, tassa taakkua pinngitsoornaveersaagassagut. Spaniamiut 29-rtut kalaallit 16-erarput. Siusippallaamik arsaq ingerlateqqinneqarsinnaagaluarpoq periarfissaqarallartillugu saassussineq ingerlaqqinnissaa. Carsten Olsen, Jakob Larsen. Stregip iluani assersuisut malunnartorsuugaluarput. Assut minutsit kingulliit atupiluulerpaat. Spaniamiut 30-rarput. Tassani Hans Peter suli arsarneq ingerlasoq aniartupallakkami. Taamaalilluni tallimaannanngortillugit arsartugut Finnilu iseriartornerinnaani taanna atorluapallappaat tallimaannaannerat Hans Peterlu ingerlaffianinngaanniit målertik. Arriillisinneranilu aatsaannguaq takuarput kalaallit qaffertussaasimagaluartut. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Spaniamiut assersuisimammata. Jakob Larsen. 30 sekundingajaat, 30 sekundit sinnilaarlugit ingerlajussat. Kalaallit 16-erartut, Spaniamiut 30-rartut. Kisianni ullumikkut aasiit kalaallit nersortariaqarput. Takutitsilluaqaat. Spaniamiut nummer 13-erpaat Fernando Hernandez. Isertitsivoq unamminerlu naammassivoq kalaallit 16-erartut Spaniamiut 31-rarput. Kalaallini isertitsinerpaajuvoq Jakob Larsen, Hans Peter Motzfeldt sisamat, Rasmus Larsen pingasut, marluk. Taavalu marloraarluni aamma Peter Sikimsen, taamatuttaarlu Anders Heilmann, taaseraarluni Carsten Olsen. Ajunngivimmik ullumikkut unammipput aasiit, aqagulu unammersuarnerit aamma ingerlaqqittussaapput, tassanilu kalaallit unamminissaat aamma KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartussaavoq. Kalaallit aqagu Koreamut unammissapput. Nalunaaqutaq marluk qeqqaninngaanniit unammineq taanna aallartissaaq, tassa nunatsinni nalunaaqutaq marluk qeqqaninngaanniit unammineq taanna aallartittussaavoq. Aamma KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarluni. Qujavugut ullumikkut maani Pisarsuarminngaanniit malinnaaqatigigatsigut. début du match, 18h30. En attendant, le chapiteau nous accueille jusqu'à